Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini, eh, pedet saya ini eh, sakit batuk ya. Jadi sering batuk-batuk dan nafasnya itu seperti kayak berdahak ya. Nah, saya cari-cari info, eh, saya menemukan obat, belajar dari YouTube itu dan rekomendasi dari eh, mantri hewan. Karena saya belum berani menyuntikkan, jadi saya memilih obat yang dimakan ya, lewat pakan. Jadi saya ada pakai obat fludoxin yang dimana ini dosisnya untuk anak sapi ini setengah botol ya, setengah botol 1 kali minum. Jadi bisa disuapkan secara langsung. Nah, ini fludoxin mengandung sipir apa ini? Piramisin 1000 mg, vitamin C, ada ATP. Ini meredakan flu, batuk, dan pilek, meningkatkan daya tahan tubuh, dan menambah energi spontan. Nah, mungkin bagi teman-teman yang mungkin sapinya kena flu, itu bisa pakai salah satunya ini, dan masih banyak merek-merek lain ya. Untuk meminumkannya ini 4-5 hari kalau nggak salah ini. Tadi rutin saya beli 2 botol, berarti untuk 4 hari. Untuk meminumkannya saya membeli alat cekok ya, biar mudah. Nanti kita coba alat cekoknya ini bisa membantu untuk mempermudah dalam memberikan obat ini atau tidak. Jadi ini saya membeli alat cekok yang 100 ml. 100 ml. Berarti ini ya. Ini akan kita coba cekok pakai ini ya. Terus ini juga ada 2 jarum suntik, tapi saya nggak pakai jarum suntiknya. Kita coba pasang. Saya juga baru pertama kali nih pengalaman membeli apa namanya, suntikan untuk cekok hewan. Ini stainless ya. Oke. Ini 1 botol itu berarti ada 120 ml. Berarti kita nanti ambil 60. Enggak sih ya. Kita ambil 60 ml. Banyak juga 60 ml. Kita kocok dulu ya. Baunya seperti sirup untuk anak-anak, tapi ini khusus untuk sapi ya. Jadi ini
sering sekali batuk itu grok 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 dan napasnya itu bunyi ger ger ger. Nah ini lama, ini sudah lama dan ternyata memang untuk sakit seperti itu sembuhnya lama. Kalau dibiarkan sembuh sendiri tapi lama, dan itu yang mengganggu pertumbuhan ya. Kita ambil setengah, setengahnya berarti tadi ini nih. Nah, tinggal memasukkannya bisa apa enggak ini, soalnya saya sendirian. Gampang ya, ternyata gampang, cuma tinggal masukkan, suntik. Dan sayang sekali ini tadi agak lepas jadi kena muka itu. Jadi memang ini sangat membantu ya, sangat mudah. Karena tadi tumpah, jadi kita tambahin lagi aja biar sesuai dosis yang masuk. Biar kelihatan ya. Nah, ini masuk. Oke. Jadi seperti itu. Kalau sendiri memang agak susah ya, banyak yang terbuang. Karena baru pertama kali saya mencoba ini. Tapi memang ini sangat efektif sekali. Ini kalau misalkan pakai botol lebih susah lagi. Ini dari samping meskipun digigit ini nggak apa-apa. Ya. Oke. Sekian video dari saya.
Salam ngarit, salam belajar ternak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.